Ini ang winalat na danyos sa pagsadiring harong ni Jeneline Clavicilla kan Barangay Dalipay, Milaor, Camarines Sur, pasado alas 3 kay aning hapon kan Domingo, Hunyo 2, kang rapadoon inining ipo-ipo. Kasudma kan makuan maning video kan sarong netizen sa Naga City, an pagbilog maning sarong ipo-ipo, kung sain mahiling man sa video. An pagralayog kang katupan kang kaharungan harani sa Almeda Highway. Sigun sa Pag-asa, saro sa mga nagiging kausa kung taano nagkakaigwa o nabibilog ang ipo-ipo. Iyo ang magkaibang temperatura sa kalangitan asin kadagaan. Nabibilog man daini sa mga open spaces o sa mahihiwas na lugar. Panel cloud ang apod sa nabibilog pa sa ng ipo-ipo. In kaso dagos ng makadukot sa kadagaan, sa kanay ni aapodo na ipo-ipo o buhawi. Apwerada sa kadagaan, pwede sir man na mabilog ang ipo-ipo sa kadagatan kung sain pigaapod man ining water spout. Nabibilog siya pag igwakit ang mga cumulonimbus clouds or yung inaputan na thunderstorm clouds. So saro po iyan sa sa hazards na dara kang kang thunderstorm. So, pag lalo na pag may mga inapod kitang severe thunderstorm, itong talagang may itom na darakulang ng mga darakulang panganoro na nagdadara nga sa tuwa din mga kikilat, pagdaguldol. So may tsansa or may beses man na nagkakaigwa kita ng nung inapot ang ipo-ipo or yung aning tornado. Dugang pa ni Samudyo, delikadong marayang ipo-ipo, asin bako naman da ini bago sa Kabikolan, kaya nga ni makalikay sa disgrasyang posibleng hatod kang ipo-ipo. In kaso manutaran ini, mas maray na magtinir na sanada sa lawg kang harong. Yan nga ni, pag may mga harong, so nagagaba, tapos sa effect sa impact niya sa sa tao yung mga flying debris, so delikado. Mas safe nga na itong maglawg talaga sa sa harong, lalo na itong mga konkretong structure. Tapos kung may mailing kitang tornado na harani sa tuya, so mas magayon na iwasan ta. Mientras tanto, mantinidong magiging maray ang kamugtakan kang panahon ngunya na bilog na simana. Mayo manapig babantayan na raot na panahon ng Pag-asa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.